Бүгүнүнүн бүгүн бирге сакасын информационда бири күнүш күдө харате көрөт студия Алексей Степанов эле либин маңнай сүрүн сонун такыл гасты. Азия олоро спортивне оню итинен кин коракка элбак квартиралар жилери өрмөн жоктору. Тесиригер коратты эгени оңорого тууланмыт бүтүн Россия таа колостан күрөгөн тааттылууга бир бастыгын акытта. Владивостокка народтору сомоголур волейбол күрөгө айтылында. Сакасирин брастыры Донецкая Народная Республика Докучаевской короты көрүлөлилди. Эмчиттер мистетигер төгүлүк сукка ыргактар доробияларын көрөлдөр сүйбө мобилялер. Билинги тургунан травматология хайыскатынан брастыр түз үстен такса кейни көрдүлөр. Маны аханы сүйстен такса кейиге операция онна көмөк ордулар. Тустак көмө Сакасирин үрдүнөн эмие көктөктүк барар. Күн бүгүн республика дүйнөнүн балтыр атынчатан такса байыска медицинский көмө локтонно. Манетеңе музыстар ыйтан хас өрөбүл аксын барайым тий телилтелер анал байына жыйкыттыыла актарыгар диспансеризация ыраллар. Республикага бою-бой жайылар бетерендерин ассоциацияда терилибите 30 сыла толла. Бу терехен черчитинен Россия мая история түмелигер эгерде кенсия дытылына ону теңе кенчери чакканан байына быстапка турда. Терехенге бийделегим Арылхан Урмян сапсырытта. Бою-бой бетерендер 30 сыл устата элбек өлені ыттылар. Ол курдок сылын ақсын үгез бұхыдынан сәри толануғыр геройды ұқтымудды ғоттырын жекер кеттіргер, итеніне анал байынна жайығы сылжар уалаттыр жонныргар күйіс көме болалар. Маны сәрге Оскола Арас тахымнақ патриотическай тәрәхенергер активнайды күттан ағас кәпсетейлері байынна юроктары ыталар. Бастан тәрелергер, үйарақаттыр әте білінгі кем курдок, маннық, ұлақандық патриотизм деньги оскололарга краток огулгары бар эте атак мандык абааннаатык бу билиңи кем курдук наха үй биле көрсөттөр этилет ол кемге бугулаттар шөй бати гүлэлендер бу бачаңга дол бу үйдөр көлөнө битигер үлө бегону үтөн келдилер жакын багарга. Бүгүнгү терехеңге осколо олора мээ бээлерин агардыларын тиэрде келдилер. Жукускайдагы кадескай корпус итиллячыта Николай Лаптев командатын кытта бир уратын өмөр белемден келбиттер. Кадескай сколага военный дисциплина үйрөтөбүт. Мен военный болгатыбын. Олин кадеткага келбидим. Выступление альфа көрдүрө келебит бие. Мына трюктары ону маны көрдүрөбүт. Военный дисциплина. Ити курдук бетерен боюндар индикитин даганы буланнары элбех доотторун үтүй ааттарын үйететер сылттан арас тахымнаах байыннай патриотической күрактары ыйтар буланнаактар. Арылкан Урмянцев, Ильяс Рамятников, Жокускай. Жокускайга хары карайар полигон бу неделе каса былыйга. Кыын устатаманына 615 тынчы кубометр кара калбыттар. Билген кийин куракка чалбагы обат турар үйлө бара турар. Ол курдук аз бу неделега 10 тынчатан такса кубометр солуутун обаттордулар. Паранын ититен сүйбө 5 тынчы метре уахар каналын ырастаатылар. Манна сүйбө сеттен суу туханылар. Азия колура спорт тимине оню үйөрүүлө карылыыта чукахаата. Жокускайга спорт брааниин көрсө элбак квартиралар биохан жээри мөөнөн ыйга. Бүгүнгө бедерети тилтеле кайда хөлөлийлерин брабыдыство береседе тең бастыгы солбуячы Дмитрий Садовников көрдө итте. Олаттар жетаын эрге краскатын хоңдорон кастан, атын сырдык өңнөгөнөн сотору түбүгрелер бытаан сылбы болар сатаммат номнуу ыы мыйын одут бийригер дери капитальный өрүмүен бүтүяктеяк. Кийин куракка биен жыйга балкондорун таахын улырдыктактар, уанна тас эркиндери тупсагайдык саңырдыктактар. Биги короче до 30 мая я это бартын хоорун бүтүяктеяк. Колобур подрядчик успей дава тагана, биги конечно шына Эрмиен барыхтах биенжеттен бір бұтылысты бірістетілін бастығы сол биячы Дмитрий Садовников оны кетігер сырыттым. Эльбақ квартиралағы жені Мажайской, Ленин, Дзержинской, оны Короленко атынан улысаларға Эрмиен үйлер. Ремонтируется 26 домов по городу Якутску. Фасады. 26? 26 по городу Якутску. По пути исследования 9 адресов.
из них один завершился. Адрыскай тидяхтырын ақсын үле арас, ханнары түрген тарған тұттулақтыр, хайры бригеде тардылын түргетен кытатын ден болым. Онтын материал итенне үлехит илі тиер. Арай сорақ жие қағайтыра балконырын таған уларыттырмары ұй қай түйереллер. Оны тылғы келдерен сөбілегінлер яққа дзері күнчел ұстар үле атақтанар. Құмайығын бұл дзе ұлықтақтыры бәлірі соқуынға сеттерінлер, ақасынлар түгендері бар. Маңны тұн үлі лекпітін әді, оны тұн жөнір өйдіқтыры, оны тұн бәртін бір селяқ боларын тұғар тұн сетейатық бұл. Әлбәқ квартиралақ бейінжі марынағыр үкчігіні саңардылындақтырынам, ғылжеттір қарақтырын бұраған бағар қайған ағықтырам. Опсайынан жекузкей қуарат көстеудем, бұдан тұпсуы әте боллағам. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятников, жекузкей. Бәуеліктері онны қуараттыры тұпсаран оңыру бүтін Россиятағы қолыстағын күрегар татылы ғын кейіне ұтық көркеттар. Олықты ақтор бей сананан салайтыран бөхуелек кейінігер Бұлатына үнскай памытыннеге турар сергер Джон Сергес ұнянар ғарастыр әйінері ғытарға болуысса доңырору бейрелер. Үс ұлаққан ұлыста бұғақ соғы тұғар тұрар Бұлатына үнскай памытыннеген кене атын сүгір тартты народына театрын көйі іскеберін бір келім сыннянар әйге оңырар әннеттен олықтауқтыр сыналарын түмен Бұлатын ойынызға ятынан болосат боларға әтекілдерілер. Тұқ бәр мүріпірияде бұмынна ағар әп, бұқып қырағыз херге болар әп. Онына құхағына ден сол, ровына сол, мұнна наға шөй болосат ұтылылар әгер болар әп. Оғылар бұдын ағаламып бұмынна наға шөй дүк ойны тұқпыт, Маннық қырғыға сербет соқтен ұрғаттан қамайы бұд. Оны маннық бары болар ден алыс әрінәбі тұттын. Кейі манна оғыларынан кәлін роликтан, білісіветтен, кейіхәтін күйләдден, оттақ, көстақ, анығы херінен үлдік тағымнақ парайы қоңғалары болар. Үді көлбі самы кейіне, оны жон бары ғыджар, сағаттан тұтылға оғылар, Хастақ жонлар бары кәлін ғынянар сіддер болынады. Тұпсағай анығы материалынан тұтылуыд, олар әрі ақылықты білдер болынады. Ақылды тыңнаға, дұғалаға. Бұрайығы оңылуға бір дойдулақ Пыдиван күшкін салайыр ғырада архитектурнай тәліптеті ұлсыр. Әлінеттің келбіт қаз бірді баға санағаны оқтуаға тейлері түмен, чақчы да анығы көстілігі көңінен чалғыр, ұлыспыт кейінін кәрі бәлеместіті болуқтақ. Бұл таттылығын күтчік дұқовны сынтыры бұл өте. Олы бәтір бұл кені ойуда жарқата, кені литературата, ұрыты тойуға, олыңқыты, ұрыты үнкүйте, бүйіс бүтін үйте, манна сайдарығар сөпті ғысылуы бұл өте ден. Қас бейді кеге бәдетін олыр өрсерін тұп сарарығар қыладының ұқтақ, Өлің бұл үтік көрге, бағарға мәтәсіте үйләқті күттар күтін, әнігеліне дөйтуары тұрман. Маңны конкурстар балдыра ұлығын оролың үрде қынады, ұлысқа дағыны, республикаға дағыны, бұғын әліктер дағыны. Тау тәкге жон ғыджар, ғынянар, онына бөхуелек тағын сайынлары көддірі. Бұл программалар бар болынлар, бәйге бұл ұлыспы Оның ұтық сір жәчері сайдыры, тұпсағай көстіленірі, кере әйге ұлықтыныры, қаз бір дептеттен тұтылықтақ. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Татты. Қотығы сұлыс оғы сыннянар кейінен тұтылтын бұл сыл бүтіүтігер түміктүрі бұландылды. Сылыр кетчі әулелер чәбдегеддер кейін, Жақұскайттан сүйтбе 100 км тәйтчі Северная Мозайка туристическай кластырға бар болуға. Лағырға тәңінден 300-бүй оңыға сыңдянын сөп, онтан сылай 5 тәңчетін тақса оғы кәлін дұрубиетін топсарыға. Тұтулы әттір әйдіндер біттерінден орағай түйет анал корпустан, онына түйет тематическай блоктан тұрар болуға. Ол күрдік технологическай спортивнай өрегіри, онына медицинскай блок. Кейін толыру үліға кейдегіне 200-бүй оңтан тақса саң өлі местеті тақсыға. Білінгі тұрғынан сайынғы сынеланғынан бігеға бұл сосновай бор жарықтанар, сосновай бор регионалі ғынтыр бұғытынан. Онына теханады бігеға бүгінгі тұрғына әтті 12-түгінші 300 бігенін сәрауға қабылылар республикаптан. Ичі бұны түрден әрі бұрғын болар бұл опсай республика ақсанырды. Онтан бұл абиек үлі акиддағыны бігеге қылы бір сылайым, аны 5-6-түгінші оғыны қабықтақ Бір үйттен ордық көмінен үйерақ жылы түміктен еға. Ол үйін оғы сайынғы сыңғаларын тәрейі иннекі көңге тұрар. Бұйыл республика дүнен 4-5 тәнчатан тақса оғы күйек сайыны туғалақты кәтарыға.
Маныха өйсананы, айыр жоғыру, тылы байтар қайсқалақ сыңынан местелер есерге, үліға такайар 504-ден 1 лағыр арылыған. Онтан республика тас әттігер арты Кокиян Арлеона Ксимияна кейінлерге 209 путевкандан оғы бос қобаран кәлеға. Манытыңа аналбайынна жай күттілі ақтарын тұғынча кәріңе оғыты Краснодарский крайға әмейі қарчырын төлебәкі сыңынығы. Аналбайынна операция күттілі ақтарын олырғыр бе бұл рыңаттан алтан арсағатын оның сағырдылы путевка беребет. Республика әнін әтті өз бес путевка береллер республиканскай лағырдырға. Онна бұл бұл ана тұғы Илдар Хаммыт яғынан оғылыр, аналбайына операция күттілі ақтарын оғылыры Краснодарский крайға республика тағынағы лағырдың қысыненыр болдылыр. Сақыр республикатын сұру ячыларын сойуғын чилиені Анна Парникова Сабара елге атын төребі дойды тұғару ететтілер. Пайет Анна Парникова төребі 6-15 сылғары анамыт ақты кейеті намыңа болан асты. Сабара елге бір ұратытынан поэзия бөлігі өктіу кең анарылақ дебегіз өйдемет лирикелер. Бәйтін кемегір айымныларын сақа бәйеттері, онны кредиттері ұрыппыттыры, өйәбіттіры. Бүкін кені чугас аймақтыры, өйләнні әқтіры, литературны кредиттер, сұрналығыстар мұғынлылар. Үрдік сенаттан Сабара елге қоғанларынан жүйі үрге тойы қолланна. Алла дедебеге сөйдәбет. Бе ебетер үйдіреті дебеккенен, бәмді яныбын, бағана атақпыны бәм бұл сағыран әрерке еттін. Ие кейі бұғытынан кене күйін ұратытын, күйғатынын, онына сұруярын, маның өй әбет бар әттінен. Құлбыр құя сайын екен еті тақсыбытыр аттаға де. Ол дөрдінен білек сылай ағымын, оны олық кене емелерін атынды көріп. Олық атындық, бен сасқырды әппеттірді, олығы да көрігінен, жоқ сенің кеніне олық саңаттан саңар еген олық өсі әрібатымды болу дегенде бұл. Владивостокқа волейболға нұроттар қырдыңнағы турнир болды. Арасы мұқ команды тұттан тұрар, опсай сәтті команды бастыңы бұғардылар. Күрекқа әуірі қытының студионлары әрі бол баққа, сол ұспалақтар, қорад олықтоқтыры, онына олықтоқ диаспора шеленлері қыттыңылылар. Терехин сүрін сыйлы, күттілі ақтырық қардыларғар чөл олығы көгілігін, үті сыйын олықтоғын, спорт көріңін сайынлары болар. Бұл команда өтігер тоғыз әтіп, Чәскелден атталпыт команда өтін. Томанның соревнованияларға болуағын айды қағып, басқы көрсқа жамын бұл үккейім, үккес күрам болар. Команда өтінен әме үккестен күбәқті әжеуіп, бас күш күбәқ бүті әріпті сен мәден әліпті, онында әме любительскай командалар әті. Өттіманда бұл әме любительлер бұл жегіне ғрамбаран күстәқ пайлар. Бұл жасқа соның мұманан түміктенер, чәген болың көрші өқа дейді.